El Ministerio de Gobierno y Salud de AM alertó una alerta roja para las provincias de Matiatki, Serlo, Kurlo, Kaam, Islas Mayat y Larquitoa. Se ha detectado una pelea multiversal en Kaam, entre Andrés y unos militares. Andrés decidió declarar una guerra multiversal, según las provincias mencionadas. Es donde van a ocurrir caos peligrosos, por favor sigue estos pasos para sobrevivir a esta situación. 1. Cálmate, busca un lugar seguro. 2. Lleva comida, agua, ropa y una radio. 3. Protéjase. Esta alerta debe tomárselo en serio, ya que en cualquier momento habrá mega explosiones. Preste atención a la radio para futuras actualizaciones. El Ministerio de Gobierno y Salud emitió una alerta a las provincias de Deibai, Rímac, Lardo y Musi. Se detectó bombas nucleares dirigiéndose a Dirba. Mantenga la calma y no salga fuera, ya que la radiación puede hacerle daño. Preste atención a la radio para futuras actualizaciones.